alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Ogost 2020, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Arvican hóboror surki ókkol. Ruáingga jenosaidor 3 bosór far ói zaigói baade yó Ruáingga ókkol ehóno entezarot insáf adde sóiyi sólamote woton wafesir. Ruáingga jenosaidor 3 bosóror yadgarir dinot Bormar kemboza beng adde Meks Memare jenosaidor tahakik goríbar dabi hókkot dhaáiyor. Aijja yó 20 zonor uore koronavairasor biyaraimma lot faiyé Arkanot. Gelda hailla lóti karun bon gorí félaiyé Mongdó adde Busidongot. Hók adde insáf dabi zulumor cíkar bana foijjé dé Ruáinggar maiyafuainde. Hóboror húlasa. 2017, 25 Agost, yáni aijjar dinot Bormar militari, siyasotdar adde oinno átiyar ola fous ókkol mili Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore Arkanottú mari dóri bola zuri niyolai dibar plan loi Ruáingga ókkolore jenosaid gorí Ruáinggar nosolor cót cót furan hailla fara ókkol furai di sái gorí félai házar házar gura bura Ruáingga ókkolore kotol gorí 20,000 foijjonto Ruáinggar maiyafuaindóre Bormar militari loi uddúa oinno átiyar ola fous ókkole zákua burai gorí lak lak Ruáingga ókkolore bola zuri Bangladecót fargarai diyé. Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore bola zuri Bormar hókumote Bangladecót fargarai di baade Bormar hókumot duniyar safor mukót fori Bangladecót toita sáhara loiyé dé manúic híin beggún Bormar decóitta ar taráre zoldittú zoldi wafes loiyum buli hoi Bormar hókumote Bangladec loi uddúa UN ejensi ókkol loi razi robbot sain goijjíl. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolore wafes loibou hoi Bormar hókumote duniyar saf homaibolla egrimen sain goillé yó hákikotot Ruáingga ókkolore wafes loi zaibar babote Bangladecór hókumot loi uddúa dec bidecí somaje mehénnot gorí baade yó Bormar hókumotottú Ruáingga ókkolore sóiyi sóiyi wafes loibar erada nái dé híyanolla Ruáingga ókkol Bormat wafes zaibar age Ruáingga ókkole buniyadi hók dabi gorédde híin Bormar hókumote wafes dibar wada nogorédde adde Arkanot Ruáingga wafes zaibar mahól toiyar nogorér. Bormar hókumote jenosaid gorí Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolore dorbodor gorí félai lak lak Ruáingga ókkolore Bangladecót fargarai diyé dé hítara aijja 25 tarík Ogostor din tin baror jenosaidor yadgarir din banadde híbato Ruáingga ókkol izzot hefazotir sáte Arkanot wafes zaibar erada adde Bormar militari ókkole honíkkare bat nodi Ruáinggar masum fuain loi uddúa murubbi ókkolore mari félaiyé dé híinor insáfor dabi gorér. Bormar hókumote Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híinor bisar adde Ruáingga ókkolottu hári loiyé dé buniyadi hók ókkol wafes dibar babote kemor Ruáingga ókkole aijja 25 tarík Ogostor dino Bormar hókumotottu dabi gorér. 2017, 25 Ogostor din lóti Bormar uorottokkar militari ordar loi Arkanot asé dé militari oinno átiyar wala fous loi uddúa elakar hóraf Mog ókkol mili Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híbat Bormar boóut dhoilla nami dami hásti adde kampani ókkolo cámil asé dé híin Ruáingga ókkolore jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí félai lak lak Ruáingga ókkolore Bangladecót fargarai di baade Ruáinggare jenosaid goijjé dé mamala híinore dec bidecí somaje Arkanot zai tahakik goríbar dabi gorát tákile yó Bormar hókumote honíkkare Arkanot zai tahakik goríbar ejazot nodi tará jenosaid gorí jenosaidor sobut ókkol Bormar hókumote buzai félaiyé dé asé. Arkanor Ruáingga ókkolore hókumote jenosaid gorí baade híinor sobut ókkol hókumote nize baze buzai félailé yó dec bidecí somaje jenosaidor cíkar boni Bangladec loi uddúa oinno dec ókkolot mojburi sáhara luwa foijjé dé tarár muzu bani loi Bormar nami dami kampani ókkol militari loi mili ham gorédde híin beggúnore dec bidecí insáni hókor dhaáiyor torfóttu sinno gorí hodúnore Bormar jenosaid goróya militari ókkol loi mili ham nogoríbolla uggúa mana gorí rukí failleyó ar hodúnoré rukí nofarí ehóno Bormár jenosaid goróya militari ókkol loi mili ham gorí zadde asé. 2017t Arkanor Ruáingga abadiré Bormár militari ókkole saáisiti jenosaid gorí dorbodor gorí félaiyé dé Bormár militarir jenosaid híbat Bormár mochúr Kemboza beng adde Max Memaiye Bormár militari ókkolóre thiañr modot gorí Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híbat taráiyo cámil asé dé híanolla. Aijja 25 tarík Ogostor din Ruáingga ókkol loi dua dec bidecót asé dé Ruáinggar sáñddoiya ókkole 3 bosóror jenosaidor yadgarir din banadde híbat Bormár Kemboza beng adde Max Memaréyo Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé mamolat tahakik goríbolla dec bideci somajottú abas tuillé. Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid goríbolla Bormár militari ókkolóre Kemboza beng adde Max Memar torfóttu thiañr modot ókkol goijjé dé mamala híin loi Kemboza beng adde Max Memaré dec bideci mochúr kempeinor dhái Justice for Memar torfóttu boyan nomaniyolai aros goijjé. 2017 25 Agostor din lóti Bormár militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid cúru gorí Septembor macót Bormár militari ókkolóre Kemboza bengor torfóttu 2.47 miliyon US dholar adde Max Memar torfóttu 1 miliyon foijjonto US dholaror modot gorí Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híbat Kemboza beng adde Max Memaiyó cámil asé dé híanolla tarár hélafo jenosaidor bisar goríbolla Justice for Memar torfóttu dabi gorí boyan nomaniyolai dé híanot hoiyé. Bormár mochúr beng KBZ adde Max Mema badeyó Bormát asé dé oinno dec bideci kompani ókkoleyó Bormár militari ókkolóre modot goijjé dé híinor rekod asé buli Justice for Memar boyan nomat hoiyé. Soledde macór 16 taríkka Aikkafor CB bengot ham goré dé Mogor hamola maiyafua ekzonottú korona vairasor biyaram lot fai baade híbaré dabai goríbolla Aikkaf hospitalot golai híbar loi dháke taallukat accíl dé hítarareyó korona vairasor biyaram tahakik goríbolla alok gorí raikkíl dé asé. Decór baárkule noóile dé honó rekod sára Aikkafot korona vairasor biyaram lot fai baade ek háftar bútore korona vairasor biyarammar gona tezir sáte bari gelda hailla 24 taríkka bina 8 baze Bormár seheti ministrittú korona vairasor biyarammar gona elan goijjé dé híbat Aikkafot 13 zon biyaramma lot faiyé buli hoiyé. Híyar baade gelda hailla házinna 8 baze aró ek moto elan goijjé dé híbat 11 zon biyaramma lot faiyé buli Bormár seheti ministrittú hoiyé. Gelda hailla bina adde házinna biyaramma lot faiyé dé híin loi kula hale gelda hailla ek dinot 24 zon korona vairasor biyaramma Aikkafot lot faiyé buli Bormár seheti ministrittú elan goijjé. Gelde 16 taríkor din lóti gelde hailla 24 taríkka házinna 8 baze foijjonto Arkanot korona vairasor biyarammar gona 72 zonot foóñiccé buliyó hoiyé. Ekzonottú arekzonor héçe korona vairas tezir sáte faradde híanor zoriya elakar manúic sintat foribár fúañti fúañti maincóre hefazotir sáte solafira goríbolla Bormár seheti ministrittú adde elakar somajik dhayor torfóttu elakar maincóre aros gorír. Aikkafot korona vairasor biyaram tezir sáte foiladde híin Arkanor oinno thoón ókkolot nofoóñsibolla Aikkafor maincór lorasora toitalla bon goilleyó kessú manúic ehóno oinno oinno thoón ókkolot zadde asé dé hítarattú tendhói adde fattorgillat korona vairasor biyaram lot faiyé dé adde yar bútore Mongdhoto 50 zonor uore Aikkafottú manúic aiccé dé asé buli hoiyé. Korona vairasor biyaram lot fadde Aikkafottú gelda hailla 51 zon foijjonto manúic Mongdhot aiccé dé híntu bútottu dui zonottú biyaramor alamot dahá zadde hítararé alok gorí rakí taráttu korona vairas thes goríbolla nomuna loiyé buli hoiyé. Aikkaf baade ehón Arkanor oinno thoón ókkolotó korona vairasor biyaram faradde héndilla Mongdhot Aikkafottú aiccé dé manúic híinor zoriya elakar maincór héçeyó korona vairasor biyaram faraibó no buli hoi elakar maincé sinta zahér gorér buli Mongdhottú hoiyé. Yar age Mongdot koronavairasor biyaram lot faileyó híinore dabai gorí biyaraimma beggúlun gom ói zagói baade ehón nuwa gorí aikkafot koronavairasor biyaram lot fadde híin loi fura Arkanor manúic sintat foijje bóliyó hoiyé. Ziyánolla koronavairas ekzonottú arekzonor héçe nofara fán zar zar boitta taré húciyaror sáte táki mukót mask fiñdi bar kúle niyolibolla aros goijjé. 2016 adde 2017 25 Ogostor din loti Bormar militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolore saisiti jenosaid gorí becbák Arkanor Ruáingga abadi ókkolore nizor decór bar kúle gorí di Arkanot ehóno túramura Ruáingga ókkol asé dé hítarare hókumote sairó dhahottú zulumor cíkar banai raikké. Arkanot túramura Ruáingga ókkol asé dé hítarare Bormar hókumotor adikar ókkole ehón foijjonto koum forok gorí kúla mela solafira loiyóddo ham horos goittó nodedde híin baade yó noiya bahana ókkol loi hosúrit bazai lak lak thiañ gunári lowat asé. Ehóno túramura Ruáingga ókkol asé dé Mongdo adde Busidongot gelda hailla Bormar thaim dinor 1 baze tulotu Mongdo adde Busidongor karunor lain haçi diye bóli Mongdottu hoiyé. Gelda hailla duñca 1 baze tulotu Mongdo adde Busidongot karunor lain haçi diye dé híin Rasidong elakat Mokátiya doijjé dé dhái adde Bormar militarir mazé larái soledde híbat Bormar militari ókkole Mokátiya doijjé dé dhái ehere nicána banai dhoóñr átiyar maijjé dé híin karunor lainot foronor zoriya lain hóraf ói zai Mongdo adde Busidongot karun bon ói giyé goi dé bóli Arkanor karun loi taallukat goré dé hókumotor zimmadaror torfóttu hoiyé. Mokátiya doijjé dé dhái adde Bormar militarir mazé larái soledde híbat Bormar militari ókkole Mokátiya doijjé dé dhái ehere nicána banar hoi karunor lain ókkolore thíki lain hóraf gorí félai elakar maincóre zuhazugor torika duró gorí féladde híyan daházar bóli Busidongottú hoiyé. Gelde roibar adde gelda hailla cómbar din Rasidong elakat Bormar militari adde eer mazé maramari soille dé híbat Bormar militari ókkole aam manúic táke dé zagat dhoóñr átiyar mari 16 bosóijja Mogor maiyafua ekzon loiyóddo fañszon aam maincóre gail goijjé bóli Rasidongottú riportar ókkolore hoiyé. Arkanot yar bútore koronavairasor biyaram sórai foijjé dé thaimoto Bormar militari ókkole aam maincóre nicána bana notámai ehóno lattát dhoóñr átiyar mari aam maincóre gail gorát roiyé dé híinore elakar sámajik tonzimor torfóttu murhai eteraz gorí koronavairasor biyaram soledde thaimot hár maincóre koronavairasottu rukí faribólla taalim dibar rasta gorí dibólla aros goijjé. Bormar militari loi dó oinno átiyar wala fous ókkol mili 2017 25 Ogostor din loti Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid cúru goijjé dé híbat házar házar Ruáingga ókkolore Arkanot cóhid gorí félaibar fúañti fúañti 20,000 foijjonto Ruáinggar maa boinaindóre yó Bormar militari ókkole zákkua burai gorí hodúnore zane fúrai félaiye dé adde ar hodúne honór dhoilla zane basi Bangladecót sáhara loiyé. 2017 25 Ogostor din loti Bormar militari ókkole Arkanot jenosaid goijjé dé híbat Ruáinggar gura bura maiyafuain ókkolore Bormar militariye zákkua burai goijjé dé híinor babote abas tuli Ruáinggar maiyafuainde dec bideci somajottu insafor dabi gorér. Bormar hókumotor zulumor cíkar boni alok alok decór sáhara luwa goi foijjé dé Ruáinggar maiyafuain ókkolore Rohingya Women Development Network, RWDN e entezam gorí tarár duk ar zulumore duniyare fúnaibolla vidiyo konfarens gorí tará abas tuille.